Mensen on YouTube eroko. Baka sabi deki kami lukuja. Even saya sa en dat was up direct even eroko. Ja, oké. Mensen op YouTube, alles is weer geregeld. Mensen op study. Alasan zit hier op YouTube ice cream. Letterlijk en openlijk mensen. Mensen, ik ben terug. Sorry voor dat. Kom luku was even. En luku even atori city. Op YouTube. Yup, ik kies wat mensen net. En ja. Oké. Mensen die zo lezen dat ala so jugu aisa so lezen sani aisa. Maar mensen, mooi tori ala sa zit ba. Het even een paar minuten genomen. En mi zit mi fena vol basa besa ama be disconnect tapu mi no sabi solicita dat tipsa mensen. Maar iedereen daar zo op Sawa Archie, ja, veel odi ik ben ze net aangekomen was. Er was een able story mensen op YouTube. Mi fixa het probleem dat die bus daar stel. En Amabu Baka en iedereen is in de huis. Mensen, lobby. Pardon, kom hier, kosko even. Kom drink wasa even mensen. Is gewoon zo'n ijstie naar me drinken nou de mensen. Kijk, ik heb een Oshara vandaag. Oshara wekelijk tapo, ik heb alweer wekelijk tapo. Voorlopig. Mensen, love you. Mi vrolijk, altijd mi vrolijk. Volgende week, ik zou besamen, mi betekent taki smoke op de lonta president zo voor nu. Maar alasan kokoro, alasan de mooi en alasan suitu. Tiri wat tak abra firi, because you want brada be kong, akmi. Tak memi tak abra krafiri. Before go, baka krafiri. Me wategu brasisa. A pistorisi. Taki unu kovo sama. Wala mala kovo sama brasisa. Sabi. Taki. Umus abi moro de wan krabasa oso. Ab 1 of 2 of 3. Suku ab least 4 of 5 krabasi. En ala de krabasi. So abi. One then a short one, we know be jaso. A short grass pe drink voor de kovo te de kovo contact in deficit avra. Dan de kovo lukuta pom de batra, sorry tapom batra. Hey, take one shot. Trawa im abi wan krabasi pe begi. Sa ye begi ye teki watra. Dan ye begi na ngadate. Te firi. Te gipresi te jag agron dringi. Je tek ika tek sem kabarasi ma ika change tap watra karbasi. Mana trobi. Watra karbasi abi fu wasi te wasi. Okay? If you manu of the piki for you. Dat so te je hebt two verschillende krabasi. One voor je pe je teki tego wasi en one pe je was ab one pe je wasi ching of pe amapi one wat te wasi. Meka gebreka krabasi, maar gebreka zijn krabasi. Yuchi ka gebreka zijn krabasi saya wasi ana era. Aso amus deel. Altijd krabasa also. Altijd abi pemba also. Altijd abi palma also. Dat na de belangrijkste pieces ani. Zijn abi na also. Of zo'n tip abi zo'n tempo pea. Of fleur water also. Maar belangrijk wana palm. Nanga imabi pemba. Zo'n ting, sa you firi. Sa de kovo via dringi adatip abi. Sa de kovo te sa bij adatip abi. Adat me want tegen, want was is sa? Asap sumane. Azabi. Adasra na kondre. Maar elke me mensen. Tine na mooi direct van mitaki alasa sweetie. Lobby pasi isap sa brasi sa motegu tide. Baga. Lobby. En achis refi. En brasa yu konvo. A datina sani. En bribi tapu na nanatata. En bribi tapu yu srefi. Because yu na konvo na yu na yoka na yu. Aso amusu de. Ini wa momenti. En nooit brasisa. Sote motai wasa. Sote. Sane lukumoy. No sane lukumoy. Sote. Konvo na nanatata. E seni test kontap yu. E test yu. Convo kan teshu jarend, maanden, dagen,
nachten. Maar je moet sabi to brasisa dat je musu sa de test. So lees de test hogri. So lees de test tranga. So lees de test gemakkelijk. So te convoca seni pa de karen. Bos kopu ko jiyo. So te eko serious ani. So te me kuyere. En zo te convo echt de zodanig dat die je vrede zo lezen. Je broeia. Maar je no broeia. Omdat hij zei, je hebt altijd. Convo na you na convo. Ini wan bigi sama et takanga you. Inavu vrede. Inavu ede. Anatrobi say taki. Na you convo. Awakaka you. Nana tata senekom. Famiri chako imbere. Francisa. You must brasa. En alating im sora convo tak you basi. En alating im taki respecti fasi. En alating. You sabi. You na basi. Dena de igi basi. En dido. Im abi respecti. Because he respecti na mama bobia. En daarom Francisa. Umusu. Waka. Den pasi. Fude convo. Anga you pasi. Den pasi de convo na you pasi. No suku waka wa trasma pasi. Yo poti srefi problema. No luku sa trawedu. Srefi. Because ito brasisa. Epi luku sa trawedu to. Sa usanga yo fadong. One day one dak yo fadong. En dat tesa pasayo. Inobari ay convo no bu. Want libisma lop kos convo to. Echt snel libisma na zomaar uit het hoofd. De kos convo. Zo te was siki mekare. Mekare was siki. Soms ma abi convo. Soms ma ay tak da convo sama. Ma de kos convo. Tele ati bro. Da convo ne basta moro jila de kosi takala so no sama po. Ma ne sabi sa de tu. De kos den strefi. De fuka den strefi. De wis den strefi. En ta wis abi ki waka konda de bari da de longo suku. Da de wango begi aksi pardon. Amane rokoso. En tele aksi pardon. De wana alusum kontamara. Of no de wan shalusum. Dan ik des niks weer op touw. Dat rijdt je de man pergi. A pepi no saka stress je de man ina ma bere. Ama betre ba. Ama job. Dat is niks weer op comedy. Ik was daar precies. Maar na solibisma wan samus de man ano kang. Vamos te igual sabra. Convo e rokotranga. Wilibis me praxe we rokotranga. Une rokotranga ki mur kopoteso. Neem me niet kwalijk. Une rokotranga. Om dat zijde. Une machi sa convo e do. Une machi. Te use don. Da kan da convo fet omen fetiji ta pasi. Kan da convo go kurderi abi krutu. Pardon, nanga yoka en nanga convo jiyo. So jiyo. Maar dat wist brana sisa. Something will libi da wan say. Something e luku de srevi. De kontente begiso. Une arti. We long. Igo stang. We do ala sosani. En daarom braat is dat tegen was uno mekis potang convo. Uno mekis potu na roko sa wan convo et do. Inu ai we sha gemakkelijk. Uno ai sa ne waka ko gemakkelijk konto. Maar uno potu edetak ofa. Want imo potis rete rugoroko ala mate of ala neti. Fa tranga. Fa hebi. So tino mangoma ye goto. En a passi sa je reita pa passi. Of waka ta pa passi. Of teka trein, of teka bus. Doro na roko, doro falak suiti. Maar no sabi, omeni maka na convo, den convo pour dita passe. Ome sneki de puru. Ome sande du. Miki doro buna rokope. Miki kombaka buna oso. Alles ati praxeri. Teka edano gemakkelijk.
No. Isa ba sa to Brazil sa? Isa sa des ma frère dede. De tak dede to. Masa no dede. Asa no sribitu. Asa no prisiritu. Wat uno sapsane. Baka dede. En seres ma e frère dede. De praxeri alasan keba. No. You lek yor kan notine keba di you. Na buba egwe. Say kom baka mina sabi. Mina sabi. No asama no sabi. Dido uno frère dede. Want uno sap say kom baka. En dido uno meki spotu. Tena na tata potu tap gulon tapo. Uno du lau. U dusa umusu du ina boom fasi. Sonte mete igu wasap. Sonte. Wo dusa ni. Wo afrontu. Uno woyere. Misrefs de inen. Ivastan. Ma ala teki frantu ortu. Ivastan. Teki frantu ortu fu ini wasani. En probeer komoro boom. Lek pa IBD. That's how to do. Ma libi sama. Tapagro tapu disi. Yala te de wadre basi futrawa. De wang ote itra ote de sribi, ote de wiki, ote de pupo, ote de guatoilet. Alasani. Pare pode oso. Alibi sama. Anana tata. Anagro tapu. Alibi sama. Libis may jineng. Omen nen de libis may jin. Omeneng. De. Fur luku kovo neng. Omen kovo nende. Wan kovo de me kat de nga tak klisi. Tak nende man jing. Wan kovo. Wan yoka de bia omen neng. Mana wan sani. Ibostan. Na wan sani. Ma dape na bruya ekona ini wi sama. Vibra na sisa. Omdat is ma wan making en sma wan denken de gevaarlijk. En de sma wan broeia manipulatie. Luga to sa otakti de. Krafiri. Abra taki. Imatak abra krafiri. Sana wan kra. Evi luke. Nou woord toe sas mameki. En dat te jou actie zijn nou kra, zo'n te de matei op de kote jou je trap out. Maar imi, a klasa de taki, na yo kafu you. A yo kafu you, ine go fir you yorka, because you na yorka. So te son te, because te kota kra yo tak tap wansani. Masades me do arti brasisa. Tere me go tak anga de konvo fu you. Dan na krabasi de teki. To. Da de anofiri e firi. Yo karen ko. Na kari karen ko. Te a krabasi e piki. Da to antaki. A weize ge dape. Na konvo dape. Ana yoka fu you. Dikasi you na yoka kaba. Da fane maka firi wa akra. A yoka fu you. Na waf de kovo o wakako. Da eng oteki. E presi ina krabasi en ing ano ina krabasi in you sting da in you anu obo you anu make awatra ifado o awatra tantiri no konfo ma furu no sabi sot konfo neng Seresefi because akade ini won konfo if you aksi yo sabi sot konfo waka kwe kopikio. Be na aketi srefi. Aketi te yora aketi akete waka. Mano konvo epika aketi. Na konvo. Anayoka ayoka bikasi. Yuna yoka. Ibo sambra sisa. Yeshifa sa fromu. Te me meki sani. Ibo sambra. En zo'n te de kan wan de konvoko in na te akrabase piki na in you anu. Doch? Ef a konvo ako, eko. Na lek de mij taki firi.
go fira convo. Dan men dat grong. Dape, toch, asanati, to bransisa, fir convo, de tak fir convo. A fir convo, nanga drong, a fir convo, nanga krabasi, a keti na wansani. Maar, efu convo no ako, convo no ko. Ika nak drong, omele yuani, ene ko. Omdat zij de bransisa, en nanga krabasi tu. Omdat die archibuya da bransisa. Wakonfo ine dwenyi fu wakako. Sonten te you en nukuta bransisa asani sa e pasa. Kouta kine meta mogo lukupa akromati de. O nakdrom kobita akromati. Ma ina bere famiri abi wan bakru sa de go teke. So bay dek o wakako, tere mago firi. Na bakru wakako. Akromati. Ine kare kote yuwani. Ika du say wani. Eneko. Ala kofo. Ika du say wani denoko. Dan uluku preto fuspato. Sonsma. Uluku fini. Tere mij play bepaalde singi en meestal geval ade ingi. Awatra ingi, abu singi. Imluko ate, watra ingi de shi ome bari si ondra kampo. Ome bari efsa. Ome lausani efsa. Onmogelijk sani. Dat you must sabi dat asandati na comedy. En voor karwa kovo voor you, le fale met de mij firi nakra. Je weet dan. Al gemakkelijk zijn. Heel eenvoudig. Maar dat betekent toch, je moet de aangeschreven lobbyvasie en bribi. Want zo'n even no de krina you schreef. You nou as ma sang een vloek en een gunnesma. Een actieve bita. Toch? Dan we should take you krabasi take kete. You actie, you kies zo voor musani. Kada krabasi no wakasrefi. Maar te you de kring. Dat je, voor je aksa vraag, dat krabasi wai mo pofi anu. Boop. Voor je vraag bobo ti mo voor krabasi troyo tapado ti. Bam. Ala wat tapado. Om dat zijde, je de krina nga yusrevi. En op dat zijde toe, a problema sa danga you. Sdo olanga de anga you. En zonte, de convo. We wakti olanga tabu fu wakadoro komideng. Fu make you sabitati, you can do so fu kalmi kong. Dami e wakakong. En sonte mi da you koko, ma no sabi. Waluku to brasisa. Yabi sa nei sa libis mameki. De mij taki Jojo mama, Jojo papa. En taki fos idu wansani imusu go terdeng of im go pe you makis bere. Asana wala sayre. Te gade kwak savus. Alesa tere. Alesa lukuno mo te wasani. Kovo. Nabi no trobi na asanati. Kovo na presi fa de. Mama say, papa say, klari, next moro. Suma de na goro. Dat na belangrijk. Next moro. Temu go potangi. De kovo schrijf o wakako o teita ki luku. In wakaso. So an presi go. So an ting, so an euro. Klaar.
Maar we doen alle de rommels. Zou de kwakzalvers atheïsme voor doen? Nou, zo lauw. Ik zeg, oh, va. En toen met dat convir convo, of kravalet aki. Da, moet ik was aan je, brasisa. If you know ganga obia sama. Toch? Wan gang obia, rekimi. Mega fa James refi. Mi muso. Dititi. Nanga de baka mafe. Nanga na tata. You na bi fir convo, you na fugo fir kra. You na fugo fale kare, fale meta ke fir convo kar convo kanga dro. No, ano de vanudu. Wat ina luku ala sano sorry to. Dat se go fir kra. Ina luku ala sane so direct dape. Ala sani. Eens gelijk 1 2 3 bla bla bla. Dan je zie taki sonten sana sanisa libisma de kwakzalvers ei doe dat ben je zie dat de man en mek de egisani de egi want die lukuno kota je wat de mo vier krato want te vier kovo je acties aan een krabasi to 3 voor sariba efi actie moro akrabasi e tantiri wat afuru omdat zij brasisa ano food mek fudati dati na tewa no to de go luku maar you guys do gewoon like libisama en actie usrefi en dat ben ik ook voor bribi in usrefi en lobby usrefi en sabi en probeer sabi furu voor usrefi before wat transmakotegi wat e wat transmakotegi en you sabi kaba da moito maar if you don't sab noti toch da ofa want ten je dat ik weet het niet mi no sabi mi no ma membre da you kan sabi taki alibis manati abruya en alasis refi so tens me taki mi no ma membre bo mi boskopo te de sanat e sabra rasisa asan dati apte maken na nga yusrefi sa you do verkeerd sa you net do boom en sa you kan do betere wat isabi sonten konvo di ome boskopo te yi ome sanfudu maine waka yes donomo sopsa akonvo tap sen boskopo konjito o sorry sani maine ma potay ede wan sonten you know as ma idet tum si druk aan isrefi anga trasani sa inom do anga sa imustu dat is opsa yo sabi dat iedereen was maine ma pure omdat zeide you know da rostu anga isrefi you know sap isrefi of kan der sa ifsa tu sonten you lassen because before ibelibi na fasi fa imbis be waka you passi maar no you change omdat you see dat alasane go ina dat ede ina fu waswatra teifiri ina smoke wan sigara ina jama pepper watra ina nyawa wan hereri ina bor supu moro ikadu sai wane iklar tatu taki ipode konfo na wansi ano you de konfo ipotisre na wansi because you konfo na you kana you en dat die heeft zijn furu na nga brada nga sisa omdat zeide is op de alasan mooi alasan suito no as manes panganote alibe goro kubo alasani no as manati skoro ego bo alasani koloke wakako alasan no as manego ding tak pa kolo krispo po mo te go sa brasisa tide ala ten
In alle tensan de is er bijmacht. Want bijmacht de altijd in alle santa pa grond a positie. A bijmacht kan de yukovo, a treba bijmacht na. You go teki, a tra bijmacht, ya wan gong, zij play gangster. Of you teki sma fu play gangster you, fu fuvuru, fu do ala sosani. Wat toechi, walos ma, sang de monikare ano. De musabi, ova, solisi na ma palibi ba solisi, pa ma pakizeng. In alale santi, tego lukufini taki, sitaki, wa from de. Trawa, ik koluku de actrice en de acteurs en de basketballers en alle singing maar alles zo kolibi de mana tawase. Maar in deze revi, im lukwa from de sonte in etu. So is it of this revi, di ala so sani. Roko peika shitu, trama Islam di trawan. Pukis disi, beimag de. Na solibisma de mana gronta puno deso. A solibisma na natata ju alasani fu du sa du fu libi. De metitu alasani. Ma sonsma mashi furu sani sa trawan kande no mashi. E denki farawe sa trawan no ma denki farawe. Na de mana ti desmana tito, moro fu na maneng desmana tito. E komplei basi abra tralibisma. De wan komplei basi. Na leki de konfu sama. Iwa kago tapo wan konfu sama wan kwaksalver. Yur grung ino sa furu. Amai tegi alasan se amai tegi bribi. Omdat you no sabi. En asanati awa gevallen sani. Wan kouta ki yu na wasma edene rokobon. Da amang awasma a kwaksalver no do sa you wani. And you see openlijk sama do ano wan bonsani. And if you edel lauwelijk samtaki, a obia sama. El ribi is een gevaar. En kovo, at je moet top. Kovo, kan je amalat problema toe. De kovo voor asma. En furu sani. E pasa, san de kwaksa ne tegen libi sama. Tak de kies fofo. De kies waarschuwing. Omdat die, de go ei tegen desma leisani. Mek desma duwa lo sani. Pe. Ano de mogelijk, ano be makusa. Was ome watra, sa no kan. By ome sani. Benafu. Tang ome dei. Benafu. A daarom Bransisa. Te yuwan waka. Gawan obiasaman. Te kukura basi. Aksi. En te tek akrabasi. Nang watra. Of malasi. Of bruin sukru watra. Of orshada. You musu bribi. Dati yo kis piki. Den bigis mafiu o waka ko fuko piki yo. Te aksi na yorka e waka tak gotak tanga de konfo. You e waka gomiti de konfo. E aksi de konfo, e begi de konfo. E begi na tatatu. Want dati, na belangrijk sa nito Bransisa. You must sabi dat iniwan sani sa wi musu do en do. Aksi na tata primisi. Hoe doe dat? Omdat zeiden dat na de belangrijk zijn. En dat je waka committee de convo. Nanga de wansa gwasabana fu mama sei. Luku Bransisa. Te uka luku ina her
sani tewe tak abra convo. Taki zo'n ten zo'n de tees doen de acties review. Sa e pesa eigenlijk na ini na pisitori dati. Sana a werkelijkheid, a waarheid abra convo. Sana waarheid. A waarheid de na you insan je wan bribi, insan je wan teki. Ada pa waarheid de. Ada pa true de. Na de in you. En te ade in you, dat you moest de one aan je schrijven. En dat you moest lobby de convo voor you, en lobby na natata, en brasa de convo voor you. Dat je sap awarait. Dat je sabi, is sante de metak abra. Krafiri, dat you moest sabi taki a krafiri, na a krabasi, of a iniwasani, na wan de convo voor mi, en wakako. So dwal ding, acties repi. Maar, sabi tu bransisa, uno me kis poto, uno te kasan le play sani. No te kan play. Because he come for. Like fami taki teigun tak na before. Taki come for. En roko tranga. Ano tak te si wan come for waka kom bla bla bla. Na gemakkelijk. Ade. No. Daarom zo'n ten if you call me. Je ta call me. Dat zo'n ten mo te ta kere no. Mino ma piki no de. Om dat zijde. In een moment dat die. Mino zap sa ti te do. Mino tak agwe of pe. Maar aan moment dat die. Mine viering. Tak min piki you. Immers dan. En daar moet hij dat ik zijn aboskopu konji mi komi luken. Donc tak je op mekaar wali. Of toshi mine belu no. Ano tak mino belu mino piku no. Maar in een moment dat die kan de aschins reviweri. En kan de convo. De convo. No defu apisitori aten ayuru dat fu piki. Fu takito. En as so. You must char you revi. You must waka anga you firi. You don't do je schrijven. No. Want mi kon dat mi piki je telefoon te bransisa. Dat zo'n teo taka mi mami no archi. Je taki. En dat zo'n temo piki wa lausa kande. Je dan. En dan. Mi sabi ala ting. Te titi wan taki. Anga de bigi wan de bakaban ving. Dat mi sabi oteng. Dat mi sabi van me do. Je verstaan? En daarom, amus de precies na unu, sa we firi. A firi na moro switsani, na moro bunsani, fu konsabi, suba na you. If you na abdati, you musu konsabi srefi. You musu koleri you srefi. En leri you srefi fa im waka. Omdat zij de convo de fulleri you fa im waka. Fusori you fa you kan shita adoro. En te etaka yesi in you yesi. You no play dofu. Te yeshi no play brainy. Te smeri no tap you no so. Want dat en te de waka kom oppo you srefi. Make de kombari. No tap you srefi. Omdat te je doet dat op Brazisa. Zij doet. Je voor kei srefi. Pardon. Je voor kei srefi. Helemaal omdat zij de. Tena convo. Want waka kom. In making. Want if je horing. Zo'n ten soorten akanaki gadoti. Siki. En dati na moro ogri siki sang Yusuf meki. En voor dressi de siki dati. Ayu waka dressi Yusuf. A dido. Ini one thing if you want cover waka kom. Tegen bij ika waka kom of uka waka kom mame misi verstaan
Iniwan san sai pasa. Dat is wan. En uno kontum si hebi. Dat is wan. Want tako weko ino ameka meki tum si bari. En uwan niet taki am kon rustig. Dat sonte no was manu sab dat alonto. Ayu wan sab dat ade. Dat na moro sweet fasi wan, amoro boom fasi wan. Te yusi a konvo e arki yo. En te kon a de gewoon dat wan taki. You na a konvo. Make you een boom konvo. Make you een boom over. Dat en e konvo opruru. En e konvo wiki a je birti. En dat is nou een pisi voor you na een. Want dat you sabi, hey, mi yesi krasmi. Of mi do so ansani. Mi sab na bigis madoro. Dat mi bar gewoon, ba, odi ba, saipsa. So mi saipsa. Gewoon, je tijd dat so mi saipsa. So mi sa ma fusi. Dat yo sis refi. Dat bigita kan da alasan sa you musabi otegi. Anabu beki bla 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 bla. No. In you aitakanga you. Da you inatori dati. Da iniwan pressure waka, iniwan pressure del, iniwan sa you wakando. Da you sabi taki emi do so, da so. Emi tak so, dat opsa. Emi froiti, adat opsa. Emi spiti, adat modu. Emi ede seki, adat e pasa. Dam sabi. Na so, you, ook verstaan, den bigis man voor you. Want usabi, ala kovo abe igis meri. En ala kovo abe egi fasi feikon. No wan kovo ne ko wan fasi. No wan ne ko wan fasi. En eso wan sa ko na fasi na yo kana you. Teka also, ye te ko na buba de shito. El te de chabua, en eso sani na kroji sa ye weri na nga su ade dati. Maar na sa fesi de shi. I verstaan. Maar na sonte te kovo de asking. De shi sonte afese chenchi. I ja tori to Bransisa. Dan Bransisa sa mote gujaso. Ina tori sifu krafiri. Te wa obia sama of wa kwaksavel. O te itaki o imduma krafiri. Dem acting sos kon voor wakakon. Suma zo wakakon eigenlijk. Zo pasa. Leg me uit. Dat kan laten je wel nonsens. Want a bere schrijvitori anos afeng. Anos afeng. Op dat die. De meeste kwakzavers na sa de shenga de ai. Fukal you kon voor kon. Hoe doe ze je aan doen actie. Ik kan deze schrijven. Oh, obviously, man, I'm doing you. We not doing you can't do it. Hoe verstaan toch, Bransisa? En dat is nou precies aan. Deze is aan. Obia man, de kwakzalvers. No tegen zij dat ik kan doen de sansi. En als dan is hij, zij met taki, wakrabasi, you get it. So mij tek batra. Hij tek boei. Dat de mij tak de mij vier obia. De mij vier, de mij kodluko anga boei. Nanga batra. De sanati. Awa hetra so samba ka sa ipsara pe mensa. If mi go ina tori de torati fu des marati. Sa abi boei e firanga boei. Nanga batra sa de firanga batra. Esa ta sweri. De sanati na de sansa de gopteki en meki mofo en do. Anosa na tata senkong. Anosa yuko boro konangen. No. Omdat die Bransisa. Ini wan konvo of wan yurka sande. Sa I do sadi. Mine kosi ding. Maar te do lau, dan mo kosi zeker. Mo kari u kwaksalver.
Want if je go la go horis mas potu bij je kwaksalver. If you go play tak je ab ala de kovo tapa grond tapu bij je kwaksalver. Daar aan lima. Je bent toen is Let me go na nax. Go na van de karen na dape na snel kon je go play toneelstuk. Je verstaan? Natalia. Omdat die konvo anowasani fu me comedy. Anowasani fu me kisma. Konshi gewoon dat je na zo. Je schrijft in Afrika ze ermee doet toch? Daarmee doe alles zo sani. De acties schrijven is na boom ze ermee doen. De acties schrijven. Want uka schrijven. Toshua Aisa waka konto, want tru Aisa konto. Of anyone konvo. Omluku moro furu, want tru konvo waka ko. Omluku furu, ene talanga. Egwe. E baro di me gwe, mi doro, mi komba, odi mi koluku, mi kotaki. Me gwe, odi, agwe. Ene tan yuru. De acties seide. Na kromati wan gwe so esi. Seide na puku, eko even de gwe. Seide prove, eko ene lavo eko bam, e waka gwe. Seide aise ko tak even de gwe. Seide tak kabra ko tak even voor 15 minuten e gwe di na brap. Ene tan. Omdat die, ano gemakkelijk voor waka ko. Ano gemakkelijk. Maar wie zie je gemakkelijk, maar te weet je. Konvo de heri de nas machine e do alasani. Im sabi wantori no bunda pe. Er is iets niet goed. Ano wan boonsa na pe. En je ziet play 2 jaar, 2 uur lang, 1 uur lang konvo dat zien. Als zijn konvo de nas zien een hele tijd. Maar zijn no boon. Maar zijn no boon dat pe. Wan vroemu dat pe. En tegen onderzoek. De consider adido na dati. A ini so ko say talanga nas China bakro. Ano wan gwe. Ay aka de dakel lang na yusti en egwe. Omdat zeide Morovuru teisha sa tepsa wan probleem de. Wan probleem de. Wan mama probleem de. Dan egwe. En zo te komatel. Omdat die sani san pesap ina before. Ne wakale van waka nunu de. Dan, wanneer je kom, doe sam do. Dan kan hori snapu. In meeste geval, Bransisa, de manati. De oma man dati, no mika sta oma na man. De na de. A je saaf de, nou fatu de teki. Nou fatu. Want den sabi, sare du, no kan, is sare du na onmogelijk sani. Maar de wan sorry taki, o tranga de, o me makti de abi. O me makti. Na lekte de me tak de ma go 4 konvo. E babana dalonto. Hey. Yo si asta reisan sa du. Yo si asta reisan sa du. Dape yo si tak yo denk tak no apuku kontru apuku. On so te tak wo go fira apuku, ku kara apuku, want apuku no ako. Apuku no mako. Fa kara apuku ko. Saya do of say de wan meka apukuko. Acha wan boskopuko nje asi. Tege asi do so fu do dati dat me wakako. No do dati. Dan fa yo wan meka wakako. Fa yo go dwenye fu meka wakako. No konto. Wa luku mo tege wasani Bransisa. Tege go feswa obiamanto. 95% weet je al. Sa obiama otedio. Maar sonte ipergiti.
sa de conversor you. Want something, a cover te dat lukuno. If you want see me, guabusi, kutaka puku. Guabusi, de meki kraka, de puta prapi a mindrisi, de fulanga a puku wiri, de poso, ina watra, de potimi ouro, potimi diri putu patu ina watra. De yo shisani. Teki luwa gutei, de yo shisani. They follow me na nga pemba. That was she suma wakakong. That was she me. Ma te na konvo no piki you, no diabos ko polisi. Ika do say wana na wakakong. Ika nak ding dong, ika nak drong, ika nak itimba. Ene kong pade. Adele dalo telu ku komedi sa edo. Ene ko da over. Da ikade omen ikade top obiasa ma gron tap of sande. Ene ko opuru logio. O so dat ya noti. Ya ne basi. Da to so you. Da ya ne basi ne ka mi konte iwani. Me waka konte mi wani. Imosta. Adati. Ma tena da tenda ki waka konso attention bikasi so. Da en ataki futaki. En ataki futaki. Amus wakako. Omdat nanata ja opdracht. De wakako. Maar jullie kwakzaver. Zijn er wat ik toch een schrijf. De yo karapukuko. Ha! Mi wa shasa na ti. Ine takato mo schrijf apuku. Ta apuku waka konter you. You not naughty. Da waka koko. Je bent gek of no? Na te wan dat la toch. De western sanito. O konto. Maar pa assistent van nodig voor de operatie. Ono waka gastrati pikwans maar zo maar. Ik wil je meer want mijn kotons maar op ik kan je me give me this. Ah man, het was wat kuno abda wan verstand pasanati. Tamateki tek kar wan nefi of sanso. Ino sap sane da fayo mami yep ama. Ino mato. Na lek asani. You know man yep. Asi. Wat ino man yep you schreef. Ino sap next is er. Da fayo do. Is het op en dat na een probleem. Na de kwakzalvers. Dat je ziet dat mij met ning. Ja busa Aisa, ja watra Aisa, ja dis Aisa, ja dis. Alla soorten Aisa de mij kan kon je op plaats zetten. Sang, na zo me Aisa de. Na zo me apuku de. De acties er taki. Pero maar is mo pangadeling. Ja toch, pe de man is mo po nanga de ning. Allee, maar ze met ding. Ja, maar is tina next se doet toch? Ibere furu ye nya ye drie fusma tapsma ning. Da la so nonsense te drung, ala so nonsense takito. Ala so sane kai ede. Ai tede como te ide tak ai na so. E mo me kwa te ja gide mo te dak ai na te dis dem du. Yes manati. Dis same sane. En daarom met ik altijd brasje dan. Te waka strati. Te shisane. No bache poti. I loko i drai fesi. I wakagwe. Want you no sabi. Sam pasa ina before. Is na alibi sama of na familie. Dusani. You no sabi. Dan you no mag kontak. Chepoti baya. Chepoti sang. So me bache poti Jimmy. Brasisa. Adat mi wako tego abra akrafiri. Sande zogenaamde kwakzalvers. Ei tegisma. Sade musu do. Omdat Brasisa. Ik kwam taki. If you na true obiasama. Desat inedu. Inedu desati. Want te asma kos do efesi. Je speak alatani. Spitoro je alatani.
Alles aan je spitroeien. Vanaf een geboorte dacht ik dat Ayurusade. Vanaf een maal pa geboren dat je tja controleren toe. Alibi van je Libi obla je tja controleren te van wasabi. Ina go du krafiri of fale kake. Ina fu du go kar konfo kom dwingi konfo nakti ba kar konfo kom. No. Asante na jide kwakzalvers. Zij werisma ede en las lekisma las de ting. Je verstaan? Anga den day. En dit is maar de einde oppo. En de einde oppo. De firi en de yesi. No de. Ala top sanga de. Bransisa. Dis bere baka aprogo akonfona. Wisa ni ubetak abra krafiri sana krafiri mensa. Kom ik bij de Bransisa rapet na Facebook en YouTube. Odi odi dape. En al speaking na sa kafas mo gaan beginnen met Florentine Bernstein, odi odi. Gaat daar uit Tolo, odi odi uit Thailand. Woe! Baya mooi kondre. City kondre. Jim Lawrence dat na tata kondre. Naomi is een Lonwijk, odi odi. Ik dacht het is Loswijk, maar is Lonwijk. Kan dat niks spel, right? Maar na Lonwijk. Missy Diamanti Anna, odi odi. Bless you, zonde. Thank you well. Hallo Bom gaat, odi odi. Diana Sibilo, odi odi, dankjewel. Mildred Meinas, odi odi. Ajuba Tanoso, odi odi. Sylvia Saimo, odi odi. Mensen, kijk naar mijn scherm boven, hè. Daarom heb ik wel op, ja. Veldwijk, Josina, odi odi. Meneer Grant en Ricardo. Steinbach, odi odi. Grantang, Cecilia Breinhardt, odi odi. En Melanie Afusensi. Sonja Boerstam, odi odi. Letitia Goreng, odi odi. Respectie J. Cairo, odi odi. Ryzen Staren, odi odi. Ik ben wel niet op YouTube, ja. Frans Cairo, odi odi. Grantang van Boskopu. Om me laten weten. Letitia Goreng, odi odi. Auke Kolen, odi odi. August Alexander, odi odi. Ja, dat is gedaan. Miana Nana, Anna, odi odi. Dulcie Hall, odi odi. Elena Bernard, odi odi. Dankjewel. Wendy Perotti, odi odi. Bersaba of Farekare Baka. Wie wil ik Farekare nemen? Merlin Afusensi, odi odi. En Wendy Perotti is in Den Haag, odi odi. Concita uit Den Haag, odi odi. En Merlin Afusensi. Merlin Afusensi weer. Cecilia Bernard. Met Cecilia Bernard Phillips, odi odi. In Lavatoria, Abrakrabasi, odi odi. Estelita, Jonga Fat, odi odi. Orlando Steenbach, odi odi. Sweetie Tangi. Letitia Goring, odi odi. Henry Deunan, odi odi. Robbie Morgenster, odi odi. Sita is 70, odi odi. Is het Sita uit Den Haag. Bradagno, Hand Raven Pink, odi odi. Ricardo Baumgart, odi odi, brada. Ricardo, we bel je later. In aan het euro later. Want aan het euro heb je moro later. Want je bel me. Ik bel je baka. Maar zo. Buria. Dan ben ik ook bel je baka. Maar ik vergeet. Ik bel me. Maar bel je baka. En iedereen die moet ik ook bellen. En Ricardo wil me bel. Ik bel maar los maar. Maar. Hoe zou ik zeggen aan mij? Moet ik wat doen? Zou ik zeggen aan mij? In de laatste dagen. Hè. Ik dacht je. Wiki zo. 2 weken zo. Mi slapen per een continue. Fast van mijn sribi. Van mijn sribi. En nou, mijn sribi moro langer. En inas, I mean, sribi nou best af safe samen. Want mi be 4 weken zo. Je 4 soort fasting, hè. Like, als je vindt, mi me was maar mi lop is doen, hè. Mi de week, altijd mi lop doen aan Sunday. Maar in de laatste day, als je ziet, mi no be aba a 4 of zo. Hoe zou je probleem hebben? Mi be si toesie mi chiko lesi. Mi chiko lesi omdat die, mi sip neti tumsi langa.
Gewoon me sliep ongeveer 5 uur. Dat me boom. Maar nu me sliep zo'n 6 uur lang. En dat is 10 collectie. En dan me go sliep vroeg. En dan boom. Mi passie voor sliep mopo uit de regel. Uit de sani helemaal. En mi maar. En me sliep vroeg. Me taki. Me chat mi libi. En dan me ko shitu taki. En me go sliep. Me chat me libi. Want mi be ka doen aan 2 uur. Mi be 2 uur. Mi be ka doen aan trasani. Maar nu me sliep. Me chat me libi. En nou. En zo me ko shitu. Dat deed ik snel. Mi dacht, hey, wacht eens. Dat deed ik snel, man. Omdat hij me go sliep vroeg. En hij sas daar door dat. Vanaf die day. Want dat is me kon vinden uit. Spaar me kon vinden uit. Because dat kan misreven. Because dat kan misreven. En dat na moet je toch branchen zijn. En once aan je firbo. Gos don't tak aan je schreven. En dat je loco loan to you. In you also. Zeg sa. Sa heeft sa. En dat je consciëntie heeft sa. En je abi bribi. Tapu je schreven. En tapu na tata. Je verstaan? En zodoende ben ik consciëntie. Hey, ik slaap te veel. Mi echat me libis. Afro tak me lauw. Je verstaan? Maar dat hij na Sami kon vinden uit. Je verstaan? En doordat hij mine be bel furu unu met dat kring, met mine lei. Daar mine pikkie wel telefoon. Omdat misschien bij de in een lessie mode. Je verstaan? Maar vanaf tide, want is er niet meer sabi, vanaf tide, dan mi ede travasi godoro in de deze eiko aan de neti. Mijn pramisi trami den krawike heb ik iedereen op. Sande imis, lees aan mijn bel. Dat is een pramisi met me. Zeker. Vanaf Facebook tot YouTube, want ik heb Facebook, ik heb YouTube. Ambransis, dat is mijn antwoord. Ja? Abumra, dan pisi lati. Maar Ricardo, mi no denk mo bel je tineti, omdat tineti, dadelijk te mi ben een programma, moet ik mi doen aan mi ap mi ap met is aan mi go koti. En dat tot ik wan ting wat mi on doen wan sana aan de meti. En mi moet doen dat te. En dat toede, dat we karen krakumeti. Je verstaan, ja we karen Turkey. Je verstaan. En dat to big one, giant. Maar mo kodden do pura boy of de te kan met die mo doen wan sana. Maar ja, dat daarom in mobility, de mobiel Tamara wel. En mi kisa kans die de mi furuko da mobiel furuko sa iwan te mi ja. Abom. Willy Duizer, odi. Dankjewel. Hey, mi nou bro kan sa te. Marita, Lucienne, Jonathan. Odi. En Diana, Richard, odi. Patricia Wolof, odi. Mella van der Veer, moeder dat in Zwolle met vader, odi. Steven Velter, odi. John Held, odi. Mella van der Veer weer, odi. August Favres, odi. Tracy daarop, odi. En Ernie Willem, odi. Goeiedag, Sintja Garden, odi. Dankjewel. Sana Uma, odi. Sisa Fafio Alasan Sweetie. La unutaki mi mtike bala, gaan we praten. Maar dat komt volgende week. Verder donker dat je moeder dat na inni. Kauna, moeder van Kauna. Odi met Sandy, Glenn, Caroline. Odi, Caroline, we moeten praten in Jim Tori Saipsap. Ja, maar we praten. En misabi alasan waka sweetie na ngayon, ang lobby, ang sweetie. Anga bless fu anana tata anga de konfo fu you ya. Fireman odi JB Star odi brava vida penasa na kondre odi. Wat betekent het als je op hebt gemerkt dat je gewoon op batra kan staan zonder een streka of wassie? Ha. Zonder een streka zo batra. Ikas na tabata. Brada. Mine sap sot konfo en make you do that. If you do that. Mino sabi, akan sa, maar refam taki in a program, in a before,
Taki anyone sa bij mag de. Suma en mek dat sa soort kofu dape. Je moet actie soort kofu dape. Alles is mogelijk. Inkomen voor alles is mogelijk. Maar je moet sabi, sabi, fa, ante, ik kan snap, komt dat pas nesa. Maar ik jump on het aputa, de bloke fischine, even naar kotischting. Ik kan waka gewoon, want ja, bepaalde vasta, ik kan wat tapasa dat sa no koti, fa abata seti, ini na tapagro, want zoals maar ik zit, bata na tapagro dat ik kan waka gewoon, het dat nesa. De pot ala asa pusego na grom, de waka tapa, asani. Maar if you want that true, that next not them, that jump on top of battery. Make the battery the sharp point to the look to say that jump on it up look if in a cote. If in a cote them chap so access suma yaso. Want die deze santi dat altijd referat dat kwam bij mag wat konvo is aanwezig. Want Ajorka nee doen. Je weet dat Ajorka nee doen. Ja. Rasta baby tooth odi odi lotus flowers odi odi mundo wentje odi odi gili ofa dat ben in Rotterdam met Willy en Kent respecti grani en sermano hiwat odi odi Rasta Baby Toes 2 weken terug had gedroomd dat ik ergens was. Wat ik heb onthouden is dat 3 kleintjes moesten begraven. Ik weet niet meer of na wie ben verjaardag of die mensen liep weg met de kisten. Ik heb ze in een tas gezet. Liep in een straat die water had in een trein. Ik dacht van nee. No wasma, ne berisma, solati, dan tengo in ijskap baka. Bra, of rasta, mina sabi sana, abos ko po sa yushida pe. Maar, je tak 3 kleintjes, zo kleintjes zomaar en kinengre moest begraven. Maar zei de goberi, isabi atori voor jou, abi wan. En if dat estretje drinken staan is, je verstaan, dan op tweede lees, want in de bos komt het if na eerste lees, op tweede lees, op derde lees, drink abra chinengre, sa smaitja goberi. Want tegen je dat staan is toch, altijd af te maken nanga, tegen chinengre af te maken aan bakro. Maar zo'n ding, aberi abi wan traba tekenis. En afu de taki in het echte beri aka de wan trasane. Je weet dat? Aka ap wan traba tekenis. Aka ta ap ini wan betekenis. Adira, je moet luku in a before omeleisi drink abradetori disi. Want zo te zien, toch? Aka de wan familie problema. Of ade you problema seresi. Je weet dat? Temtak you problema. Libisma. Toch? Libisma. Minotak de denaitapu. Maar libisma probeer wansani. En de convo eitja abos koborat koji. Maar same shija. Een familieprobleem. Je weet dat? Wansansa de convo wan sorry sa efsa. Of sam be pesa. Of sam mus pesa. Maar dido, de kwam taki. Goluku fa de traboskopo bede. En luku efu. Je kies aboskopo baka a wikidisi of. Want if asani dan ergste sani samus zo. Uchabi direct aangepakt worden. Dan je kies aboskopo baka. En if aan sansa musu sa. I don't know, je kies aboskopo kies want to lezen ba. Ja. Melan van der Beer, Odi, Jela, Corondo Bach, Emitakebong, schuldiging. Willy Duiser, Odi, herkenbaar, Dimi Eroos, Odi, Obiaman. Ik heb begrepen dat de Jorka, de gebeurtenissen
ervaringen van jou naar dodenrijk gaat en familie daarmee ook contact kan maken en kracht door gaat, waar gaat de kracht daar naartoe. Oké. Akra na yoka e de metaken karen so. Te you dede to. Te ano you dede, you ne dede. Abuba fu you no demoro. Ayoka e go na sabana. Te metak over dodenrijk to. Na sabana de me bedoel. No atra preso de. No atra presi no de sang misabi kan de sa de a laatste plaats pe ayoka sa misabi e wakago na aberpe. Daarom zei de metak dati a doderek na berpe. Daarom metak dati taki you kan ga wan berpe go te kiorka. I kan go na berpe de nak 1, 2, 3 anga wat else bino sabi. Das basa don da ayorka sa don da po piki. O piki yo. Ano ina goneti. Ukule mai tak de mai goneti to. Ade man sa kibe. Ma fu go berpe. Ini wan thing. Ini wan day. Ika go yo kisi piki. En door dat metaki te abuba no demo abuba alasan tapu a ati tapu a abuba ne bo week ne do not moro ayoka fosi ayoka aitaina cinta na last blow a last blow ayoka iskoivi kovo sabiba so juru asama o abuba o geven op dat de kovo e guade poso. Dala male gua poso. No one kovo ne talontu. No one ne talontu. Ala male gwe whoop. Iskale. A eneste san say ta abra na baka na yoka. Want emus foloka abuba. Dati wan. Baka lati mina sabi. Weet ik helemaal niet. En ziet toch, libis mij taksani, omdat die de takanga ding, kouta ki de kwakzalvers toch. De taksani zijn denslevi, de mek ayorka denslevi e denki. Maar te yugo actie convo, slevi, da convo te toch. De famigo actie titi, actie titi zijn de bakadere. Ataki na sabi ino sabi, tak wakti te abuwano de moreo sabi. Dan mi tell je dat mi no wasabi. Saya tell je dat je op dat belangrijk libi. Dan nou sabi dat zo lang abuwa neto. Dan mi na ano kon toch. Isa ito. Maar mi deko zo tu. Isa ito. Adati. Ja, we gaan door. Daar zit op spier odi. Ernie Willems odi. Ik heb gehoord hoe ik sliep. Ik heb gedroomd hoe ik sliep. Naast een man ligt naast me. Maar plotseling mijn body in mijn slaap. Dan heb ik die man gezegd. Mi oso opo tapu gimi tap ala say voor mi oso gimi en die man deed dat. Mina verstaan zei het ja Sarah. Mina maar verstaan piki die asani zei het. Ik heb gedroomd hoe ik sliep. Een man lag naast me, maar plotseling mijn body in mijn slaap. Dan heb ik die man gezegd, mi oso oppo, tapu gimi, tap ala say voor me. Oké, tap ala say voor me oso. En dan mij doe dat ding. Ik was ribi, was maar de nee say. Dan itema me kama tapi oso. Say yo tema me kama tapi oso. Say no me oppo tapi oso srefi. Mino man begrijp abos ko politie adrein die CV. Omdat zeiden, ja, ama is dan say you don't. You sabi oso oppo. Ama no te dak you oso oppo. You te yama me oso oppo ikango tapelimi. Zeiden you zullen no ma oppo go tapi oso. Dat wat taki ilesi. Dat wat taki bro. Wasan no debu na nga you. Na nga you ching. Sa you zullen emeki.
Sa you select e make pesa. Sa e pesa na you. Ano atra say na you. Na you. Ala, da bos ko pu you. Ala, da ko vai sorry da pe. Nintra Selina hold up odi. Johnny Jones da pe na ini. Anem odi. Tracy daar op die brakino die kracht vieren. Doet men ook door stiekem een gunshot in de lucht af te lossen. Dan als je door je knie gaat, dan wil ik zeggen, akraswakkie, het is een vraag. Nee. Deze de mensen zoet agon toch? Ano krade mij kada pera. Ano fide mij fi krape. Zo'n ja konvo, toch? Tere waka kong. Je should go naar de balkon. Je verstaan? Minus afzijde asat heb sa. Minus actie titine. So je mij should pagara. Je verstaan? Voor mij misabi. De man troa pagara kam tapu. Apuku. Moest van na apuku hè. Aka de kromati tu. Je sabi toch? Maar apuku mi apuku. Da waka kwa estelisi. Nasa waka ko. En dat adi dat die abeda wan fatu. Pres abo je should ap troa pagara nasi. Amatura pagarat kam tapu. Da puku ban. Hey! Da wakago tapa obia ma. Isabi to. Da sakago dira. Bam. Ano ta mi apuku no talanga selesai. Da puku mi wakako. Bena 1 minute. Ako pon agwe. Amatura pagarat tapu ban. Hey! Ho biya go tu. Da wakago tapa obia ma. Da saka inskrek. Brup agwe. Awe batu alamalo. Misa bedape wadamo tu damo bedape anga emma de lomo pa ajes de brokatenti mo pa brup. Ota boy tropa cara des bes dan fesi. Mi bes don so. Des dan mi fesi. Obia mandape. Aboy dan baka. Dan obia man amanta kwansanye. Amanta kiwantongo. Na dia taka tongo of abe singi. Mino sa mo sa abe singi of ta kwantongo. Mi se fa da tongo de beta ke ta kwantongo. Da boy tropa gara tam tapu. Buru. Jopo buru frego tapa puko tapa abiama. Ja, no ago na solisi anok Sweden de mij a konvo de banaschi maar de weekend da konver barko. Anofiri dat anofiri. En de laatste dag als je door aan knieën, als je door de knieën gaat, laten we zeggen als krachtzwakheid en vraag. Nee. No, tegen zeggen we niet no, ik kra no, ik loko isab de mij tak kra hè. Maar aan de van tak anokra de konvo voor you. Isabi to akra to na ayoka na awotu kra de mij gebruik na ayoka. Maar yukra ne saka ayoka san ne saka. Moro furu na de konvo voor you ayoka voor you to. Mate you san. Ayoka fia nyadring alasan sawani. Alasani. Mana de konvo sonten de konvo roko tumsi tranga giyo. To? Dan na wan tangi de actie dat sonten je fi taki yon je fi so slobberig de metaki ina krakti fu do noti lesi je solisi na wan watrasref ya van nodo. Je verstaan? Of dan wan supu kan de konvo actie olanga daarvoor make you firi sta de firi dat de potene tapo. Je verstaan? Dat je ko abi de firi dat die prisiri no de injo. Dat meestal san say mus do. Interessante sa. Luku tu so boskopu you kis afesi. Sa you smeri, sa you shi. Diga wen krisan I aifado tapo en ino do asante. Was je dat je aan bloga soto? If you das na ko de tek chin anesi wiri, di tepi tin smeri wiri, teki chin sos wiri feni teki potin so pemba ine I wasis refi. I dadoro sei teki chin bloga na soto refam taki op teki chin anesi voor je water zeker gisteren pompen ja pot nou kan ja if ja broertje potje broertje mag je rozen. De wasis refi. Of de mekis refam mooi sweetinha, sei waninha. Inha, drie, dat ja ala. Ja. Leoba kwami odi.
Albert Pinas odi brada les peki grana sakafasi. Willy Duizer odi. Dankjewel, Albert Pinas weer. Wanneer kan ik u bellen, braak kunnen deze weer uitkomen? Maar bel je, dan wordt dat taki. Ja, want Bisabi is er nog bericht komen. Ik van taki, ik was een beetje in Lissy mode. Dan ben ik bellen. Misabi is bellen, een beetje nog bericht. Hoe productie en dat wordt taki, ja. Rest is een takker of teker. Odi, allemaal kunnen. Wanneer ik slaap, kom iets me slaan, dan word ik wakker. Ik weet niet wat het is. Nou. E was ik kon nakju, anobu. If ik kon do disi, ik teken op je school of je voeten, maar if ik nakita dat je kies sjati, anobu sani. Helemaal niet. Helemaal niet. Wasan, en teren nakida isje hati awa ogri. Awa ogri. Maar if ik kon teken gewoon, anobu problema. If ik nakita dat je isje blauw sani, je moet op een SSC lukusana sani. Ja? En sila gita odi. Nelom G arantes odi. Nelom G arantes odi. Mi kis drink tek tak mi kot luku sa mi kiso boskobo. Mi kisi drink tak mi koti luku. Nou, sonte te kisto boskobo top. So is dat true, so is aan true. Je verstaan? Je moet lukken, zij kies godoro, zo boskopeko. En zo te komen voor, eitja aboskopo konji, dat je kon vinden uit toe. Want zonte, a komen voor, zo lees sorry sani, zo voor mek zo lees dat die opoko doe sa, zo lees sorry voor doe. Maar, a kan de dat die, you kan de otro, obiasama, maar in een vastpa ay so dat je kodluko en het passa zo. Want voor doro obiasama, passi sa ya waka langa. Ja da? Luku sa ye kiso bosko be kis mora fesi en luku sa ye yere sa ye shi. Ja? En even au deso tak yo luku gisma yo kodluko, akovo ay bigi setjus refi. Ay bigi sreka yus refi, busru yus refi. If dat nefsa, onvermoeden. Ja. Kringi. Odi brachino. En mijn dreami ben de nacht aan mijn ex-vriend in kantoro. Ben vast ons leven, maar in real life, mino abifiri. Give me ex, mino wang en moro. Sa adring dis betekent. Nou, eerst. Nou een sheng. Dape. Omdat hij sa e pasara petos brada sisa taki you ai do wasani toch sa inamusu do 100% da akovo ai sorry da petaki luku sa ipsa en asan sa do sonte na movo sa taki en sonte taka de wan hetra sani sa you ai do i basta en asa aptomako so you nanga you ex say pasa. Maar sonte akade ko wan lausani. Sa je doet en je denkt na so is nou bigisani, maar je shele kwa lausani. So is nou mo vosa je taki. Maar asani dena in you, na you edwasani. Ivasta na you. Want dan so je na wan shen. Na shen ape. Ja? Rinja Helen Nijlsteen, odi. Famo le grande, odi mar. Maar olanga den yorka etana berpe. Dat mi no sabi. En dat no asma no mategi you. No obiasma no mategi apisitori dati. Mi denki, sonte, lek fau sabi prove yoka. Na wa yoka fu famiri, wasma sa de bedina famiri. Dati ay nanatata ay tik nanatata wan sabi. Mi no sabi. Como for no tegi tu. Wie is sabi no tegi tu. De sabi man no tegi yo. Ja? Demero grand thank voor de les vandaag. Dankjewel, graag gedaan. Nelon G. Arante
agim boskopu tek Eurodoro en begi roko. Oké, dus ik ga de te a Eurodoro da pan so bigi roko ane pesa leki fa acha boskopu ta Eurodoro yo sabi en da den sele bigi bosuru yo waka committee pe in waka go who make ala ko na pego zona bange. Ja? Meryl Clemens odi masachino sang if adring wan Japanese man give you wan brede. In wan drink wan Japanese man give you wan brede. Say that Japanese man give you wan brede. Wan yang. Dat wan takito. A brede sa give you to. In she a brede. If she a brede if she wan like wan libi. Maar if sabi tu pe a Japanese man is mopo. En say de enji you a brede. En say de you no jen wan brede. Dat wan taki. A may show you taki. Archibong. A koloku sa you abi. Mopo fu en. But I know. A may show you that en enji koloku masaye Jimmy. And you must know konsabi. Sumana a Japanese man. So konfo da pe. Pia mopo. En dat na pisitori fu ya. Maar ja, odi zo'n thing me, she en vier like wan sneki die doen na mi beri. Say, en soms me e waka go luku, dan natuurlijk me no e sinoti. Nou, ati jaso. A pisitori voor you is simpel gewoon bla bla bla. Wan voor de, wan kier voor doe. Of kade niet, kade na wan. Was very gado. Akadala to say. Iwasta. En so say amoputu. Mama say papa say. Dat no sorry kande. Sisa, obrala yabi wan problema na you. Ano problema? Ano problema? Koutaki. Samote ye fudu. Begi en aksi na bigisma. Make akosor you. Sumana en so say amopo. En sa wani. Dat ja fudu. Ja? Dat is een beetje story. Oké. Nelom J. Arentes Kolugu Jaso. Na wan watra ingi mi ben go onderzoek en abigis mataki na wan PI en wan rokowa. Nee. Wan PI ingi hembo. Wan PI ingi mopo na busi. I was dan. En asmate itaki na wan watra ingi. Loko no. Samote iyo. Sema bosko po jimi awikirisi. Da mo taka ngayo. Da wo taka bratorisi. Ibasta? Yara? Da wo taki. Da wo crudo atori da mo tei fini fala sans do, ya? Bom. Nero J. Anes. Ja, bel me da wo taki, yara? Mi kies in omdat mi op wan brada sa no 108 jaar aboskopu taki na mi kandres in kombo. Nou, kar mi da wo taka bratorisi. Want afro muchinso, ya? Afro muchinso. Mine posta atoriso bon, ya? Winston Johan Bes odi. Pamo le grande odi. Is het El Imoli. Maar geef me nog maar verstaat. Of me nog maar takadembo, sorry. Goedenavond, wanneer ik je nou vraag je, wat betekent het als je droomt dat iemand die jaren geleden begraven is, in je droom opnieuw begraven moet worden? Het moest voor 6 uur gebeuren, maar ze kwamen maar niet. Nou, abosko politie, Archie. Akade, in een luku asma. Toch, asma dape, kade wan konvo, of wan yoka. In luku zei actie you. Bering. Zo'n ding. Sanning. Dat ding. Zo konvo dape. En zei de awantak bering. Baka. Iwas dan. Aan tak ay actie zei actie zei de awan beri. A ene te sani. Sa wan beri. Awan de kirfodo.
Oh, kirfodo. Dan nou im kosabi, sot kirfodo, so siamo po. Mama say, oh papa say. En sonte, meu tegi you disi. Te kirfodo de, heel familie sabi. En Yusuf sabi too. Because you kisi piki, you kisi boskopu abare, you shenkan de tu, en you shifa de kire, alasani. You sabi. Oh, kirfodo. Ja. Winston Johan Bis. Wat betekent die droom? Mijn vriendin droom over mijn zus. Ze was thuis bij mijn zus en een kleine en dat kind gaat vaak bij haar staan en ze mijn zus dan kijken. Wat dit alsjeblieft? Nou, look nou. Wat betekent die droom? Mijn vriendin droomt over mijn zus. If je vrienden uitdrinkt Abra Yusa. Yung actievriendin sa ipsa na nga eng want eng ana Yusa uitdrink en schrijven. Iwasa uitdrink en schrijven. Iwasa en achi meisjes uitdrink na wasafu eng. Iwasa da mugoluku sa eyere en sa eshiange ai te dei na nga teneti. Want evo ang bakru dan amusu sha bakru. Want dat chime sha een bakro. En een bakro na een bakro. Je verstaan? Ala tam luko. En dan kosabi social mopo. En sawane. Ja. Kring grantangi braki no grantangi. Jaseni Ali odi fanaya yanaya. Odi Rick Stoker. Bransa, dis bij de ala. Uno sabe se boskopu Jimmy. Usene be boskopu wakako Jimmy op YouTube of Facebook. En mo pikide en mo karu not ide ma trawiki. Da wo kruderi abra apistutori disi ya. Me wisu alamala wan sweet Sunday. Tide 17 november 2024. Vandaag is zondag. En we doen grani tena. En met aku grantangi do te katen di de cover te katen. Chau kote face a televisie, a telefoon, a laptop, grantangi en me baru alamala wan boom, friti, lobby, day, neti, maten, godoro. Odi.